הייבן אן א נייע פרק בסייעתא דשמיא, דף נ ח, פרק קדשי קדשים. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש ליכות ספאנסערס רבי חמיה שטעקל, מיטן נעפיו רבי משה ליסאו, לעילוי נשמת זייער זיידע רבי אליעזר ברבי ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן ברבי בנימין עליהם השלום. so אנהייב פון די פרק גייט מען רעדן similar צו די פריערדיגע פרק, ווי גייט מען שעכטן די קרבנות? so האבן זיך געלערנט אין א משנה דף מ ז עמוד א', קדשי קדשים דארף מען שעכטן אויף די חלק פון די עזרה וואס איז צפון זייט, שחיטתן בצפון. now די משנה גייט דן זיין דא, וואס איז מיט די הלכה פון די מזבח אליינס, דארף זיין אויף צפון זייט, וואס איז מיט די מזבח אליינס? זאגט די משנה, קדשי קדשים ששחטן בראש המזבח, מ'האט געשחטן די קרבנות אויף די מזבח, איז רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט כאילו נשחטו בצפון, כאילו מ'האט עס געשחטן צפון זייט ממילא איז כשר, ס'איז כאילו ס'איז צפון זייט פון די עזרה. רבי יוסי ברבי יהודה אומר ס'ווענדט זיך נישט די גאנצע מזבח איז good enough, מחצית המזבח לדרום כדרום, האלב פון די מזבח איז אזוי ווי דרום זייט, in other words די דרום half איז אזוי ווי דרום, אויב אזוי קדשי קדשים וואס מ'האט געשחט'ן אויף די דרום half גייט זיין פסול, מחצית המזבח לצפון איז כצפון ממילא גייט עס זיין כשר, so מ'קוקט אויף די מזבח, since it's half, לאמיר עס רופן האלב, די האלבע וואס איז צו דרום גייט זיין פסול, די האלבע צו צפון גייט זיין גייט זיין כשר. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, אומר היה רבי יוסי, רשי איז דא מעורר right away, דער רבי יוסי קען האבן דא דריי רבי יוסי'ס אויף דער דף, רבי יוסי plain, רבי יוסי בר יהודה, און רבי יוסי הגלילי. so רבי יוסי plain איז רבי יוסי בן חלפתא. so רבי אומר היה רבי יוסי, ער איז געווען רגיל צו זאגן, it was a very common thing that he said, אז כולי המזבח בצפון קאי, די גאנצע מזבח איז געווען גע push ט אין צפון זייט, in other words נישט אז ס'איז געלעגן אינמיטן פון די chart, it was pushed אינגאנצן צו צפון זייט, כולי מזבח בצפון קאי איז געשטאנען אין צפון זייט. so די גמרא פארשטייט יעצט אז דאס איז א reasoning, ס'איז א סברה צו די שיטה, היות די מזבח איז אינגאנצן אין צפון זייט, פארדעם האלט אז די גאנצע מזבח on top איז good enough, ס'דארף זיין צפון זייט פון די עזרה, since די גאנצע זאך איז אין צפון זייט פון די עזרה, אויב אזוי איז די גאנצע מזבח כשר. אויף די זייט. און since it's in that territory it's good enough. איי אויב אזוי וואס איז פשט אין מאי כאילו? רבי יוסי זאגט קדשי קדשים ששחטו על גבי המזבח, כאילו ס'איז אין צפון זייט, ס'איזממש צפון זייט, וואס איז די כאילו קומט נישט דא אריין. אויף דעם גייט ער ענטפערן מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז קדשי קדשים די מעשה דארף זיין על ירך המזבח, שטייט אין פסוק ושחט אותו על ירך המזבח צפונה, ס'דארף זיין אויף די זייט פון די מזבח, וליכא אויב ס'איז אויף די מזבח ביסטו דאס נישט מקיים, ס'איז נישט לעבן די מזבח, ס'איז אויף די מזבח, על ירך מיינט אויף די זייט, אויף די floor פון די עזרה, לעבן די מזבח אויף צפון זייט, אויב אזוי קען זיין די מזבח אליינס זאל נישט הייסן קיין צידו, ס'זאל נישט קענען יוצא זיין, אויב אזוי זאל עס זיין פסול, קא משמע לן, לאזט מיך רבי יוסי הערן אז ניין ס'איז כשר, כאילו מ'האט עס געשחט'ן על ירך המזבח, so די כאילו גייט זיין כאילו מ'האט עס געשחט'ן לעבן די מזבח. now, די תורה האט געשריבן על ירך המזבח, וואס איז משמע ס'זאל זיין אויף די קרקע אויף די צפון זייט, איז נישט קומען ממעט זיין on top, נאר לויט די וועג גייט מען זאגן אז ער זאל נישט אויפהענגען די מזבח אין די air, לאמיר זאגן מיט א drone, איך ווייס, און שעכטן אזוי ווען ס'איז airborne. ס'זאל זיין על ירך, grounded, on the floor, דאס גייט מיינען פשט, דאס גייט זיין פשט. להרב רב זירא האט פארשטאנען פון רבי יוחנן, אז רבי יוחנן האט געלערנט אזוי די ווערטער פון דעם וואס רבי יוסי זאגט אין די משנה, לויט ווי זי האט פארשטאנען אז רבי יוחנן האלט אז רבי יוסי האלט עס מחשיב די שחיטה אויף די מזבח אזוי ווי שחיטה בצפון ווייל די מזבח איז געווען אין צפון זייט, די reason why די גאנצע מזבח איז כשר איז ווייל די מזבח איז געווען אין צפון זייט. פרעגט די גמרא אמר ליה רב זירא לרב אסי אלא מעתה דו זאגסט די דין פון שחיטה אויף די מזבח ווענדט זיך exactly אין די location ווי די מזבח איז געווען. so לרבי יוסי ברבי יהודה וואס האלט אז שעכטן קדשי קדשים איז כשר נאר אויף האלב פון די מזבח, אויף צפון זייט איז עס כשר, דרום זייט איז עס פסול. אויב אזוי גייסטו אויך זאגן הכא נמי דחציו בצפון וחציו בדרום, גייסט זאגן לויט אים איז האלב די מזבח געווען אין די צפון זייט האלב אין דרום זייט, און אפשר טאקע, וכי תימא הכי נמי, אפשר וועסטו זאגן אז ס'איז טאקע געווען in between, אבער והא אתו דאמרת, דו אליינס רב אסי זאגט משמיה דרבי יוחנן אז מודה רבי יוסי ברבי יהודה שאם שחטן, אויב האט מען געשחטן די קדשי קדשים כנגדן, אונטער זיי, בקרקע on the ground, אויב ער האט געשחטן אין די קרקע אונטער די פלאץ פון די מזבח וואס איז כשר צו שעכטן, איז פסולה איז עס פסול ווייל די קרקע פון אונטער דעם אפילו די חלק הצפוני איז included אין דרום זייט פון די עזרה נישט צפון זייט, in other words לאמיר זאגן מען וואלט אויפגעהויבן די מזבח און כפו עליהם הר כגיגית, יא האט אויפגעהויבן די מזבח העכער די פאלק, קען מען שעכטן אויף די ground דארטן אדער נישט, זאגט ער אז מען קען עס נישט היטן אפילו אונטער מזבח אליינס, זעסטו פון רבי יוחנן'ס ווערטער אז לויט רבי יוסי ברבי יהודה די מזבח איז געשטאנען אינגאנצן אין דרום זייט, און מיט דעם אלעם האט ער געזאגט even though די גאנצע מזבח איז אין דרום זייט. די שחיטה אויף די האלב פון צפון איז כשר, ווייל שעכטן קדשי קדשים אויף די מזבח האט נישט קיין שייכות, איז not connected, איז not linked מיט די פלאץ ווי די מזבח איז געווען אין די עזרה. אויב אזוי וויאזוי קען רבי יוחנן ברענגען א ראיה אז לויט רבי יוסי איז די מזבח אינגאנצן געווען אין צפון זייט פון דעם וואס ער איז מכשיר צו שעכטן קדשי קדשים אויף די גאנצע מזבח? so איך זעה פון שיטת רבי יוסי ברבי יהודה אז דאס וואס איז מותר צו שעכטן אויף די מזבח האט נישט קיין שייכות צו די פלאץ פון די מזבח. וויאזוי האט מען דאס געזען? היות ער האט געזאגט אז אויף די האלב פון צפון זייט פון די מזבח קען מען שעכטן קדשי קדשים, מיט דעם אלעם די זעלבע פלאץ under די מזבח ווי מען הייבט אויף די מזבח לאמיר זאגן פאר renovations קען מען דארטן שעכטן? זאגט ער אז מען קען נישט, וואלט געווען פסול, און די reason איז ווייל ס'איז נאך אלץ אין דרום זייט פון די עזרה. so זעסט אז רבי יוסי ברבי יהודה האלט אז די גאנצע מזבח איז really געווען אין דרום זייט פון די עזרה, ביז יעצט האבן אונז נישט געהאט די שיטה, אונז האבן געהאט איין שיטה אז ס'איז געווען אינגאנצן אין צפון זייט, די דרום זייט האט מען נאכנישט געהאט קיין שיטה, אבער מיט דעם אלעם האט מען מתיר געווען האלב פון די מזבח די צפון זייט לשחיטה, פארוואס טאקע? אבער דאס איז קלאר, די היתר שחיטה אויף די מזבח האט נישט קיין שייכות, איז not connected צו די פלאץ ווי די מזבח איז געשטאנען. אויב אזוי פון ווי האט רבי יוחנן ארויסגעלערנט לויט רבי יוסי אז איינמאל האט מתיר געווען די מזבח לשחיטה אז די גאנצע מזבח געווען אין צפון זייט, וואס איז די שייכות צווישן די צוויי הלכות? אמר ליה האט ער אים געענטפערט, הכי קאמר רבי יוחנן, דאס האט רבי יוחנן געמיינט צו זאגן, שנים מקרא אחד דרשו, רבי יוסי און רבי יוסי ורבי יהודה האבן געדרש'נט די זעלבע פסוק, זיי האבן ארויסגענומען אנדערע information יעדע איינער לויט זיין לימוד, וועלכע פסוק? מזבח אדמה תעשה לי, וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמיך. so דער פסוק זאגט אויף די מזבח אליינס, אויף די מזבח, עליו, קענסטו שעכטן סיי עולות, which is, parentheses, קדשי קדשים, סיי שלמים, parentheses, קדשים קלים. now רבי יוסי און רבי יוסי ורבי יהודה האבן זיך געדינגען וויאזוי גייט מען מפרש זיין די פסוק. רבי יוסי סבר כולו, די גאנצע מזבח איז כשר לעולה, ס'איז א גזירת הכתוב, ס'האט א דין אזוי ווי צפון, די גאנצע מזבח איז גוט פאר קדשי קדשים, און אויכעט וכולו לשלמים, אפילו קדשים קלים, כ'מיין נאך מער פשוט, דאס איז אויך כשר, ס'איז considered צפון אפילו קדשים קלים. אבער ורבי יוסי ורבי יהודה סבר, ניין, מ'גייט עס split ן אין האלב. חציו לעולה, האלב פון די מזבח איז כשר אפילו פאר עולה or any other קדשי קדשים, וחציו לשלמים, די אנדערע האלב איז נאר פאר קדשים קלים נישט פאר קדשי קדשים. so ווען רבי יוחנן זאגט אז לויט רבי יוסי איז די מזבח אינגאנצן אין צפון, האט עס נישט ארויסגעלערנט פון דעם וואס רבי יוסי האט מכשיר געווען, גע'כשר'ט, שעכטן קדשי קדשים on top פון די מזבח, ווייל שעכטן קדשי קדשים איז תלוי אין א דרש פון א פסוק, נישט פון וועגן, it's not related צו ווי די מזבח אליינס איז געשטאנען, נישט וויאזוי רבי זירא האט פארשטאנען רבי יוחנן. אזוי האט רבי יוחנן מקבל געווען פון זיינע רעבעס אז לויט רבי יוסי איז די גאנצע מזבח געווען אין צפון זייט, no שייכות צו די reasoning פארוואס מען קען שעכטן on top. קומט אויס די מחלוקת אין די משנה איז נישט ווי די מזבח איז געשטאנען, נאר די מחלוקת איז וויאזוי גייט מען דרש'נען אין די פסוק. אויב אזוי קען רבי יוסי ברבי יהודה האלטן אז די קרקע וואס איז אונטער די מזבח איז בכלל נישט געווען צפון, ס'איז דרום זייט, פארדעם איז עס פסול פאר קדשי קדשים, אבער אויפן חלק הצפוני קענסטו יא שעכטן on top. קומט אויס ס'איז דא צוויי מחלוקת'ן צווישן רבי יוסי בר יהודה און רבי יוסי, זיי האבן נישט קיין שייכות איינס צום צווייטן, די ערשטע מחלוקת איז where exactly איז די מזבח געשטאנען, לויט רבי יוסי ורבי יהודה איז די גאנצע געווען אין דרום, לויט רבי יוסי בן בר חלפתא די plain רבי יוסי איז די גאנצע געווען אין צפון זייט. number two, אויב מ'האט געשאכטן קדשי קדשים אויף די מזבח, לויט רבי יוסי איז די גאנצע מזבח כשר, any location on די מזבח איז good enough. לויט רבי יוסי ורבי יהודה איז עס נאר כשר נאר אויף די חלק הצפון, נאר אויף צפון זייט. נאר פארוואס טאקע האט רבי יוסי ורבי יהודה אזוי געלערנט פשט אין פסוק? זאגט ער אזוי, דאי סלקא דעתך כולו לעולה כשר, אויב דו וואלסט געהאלטן אז די גאנצע מזבח איז כשר פאר א עולה, אזוי ווי רבי יוסי האט געהאלטן פאר קדשי קדשים, דעמאלטס פארוואס האט די תורה געדארפט זאגן אה ס'איז כשר פאר א עולה און ס'איז אויך כשר פאר א שלמים, מ'קען דאך מאכן א קל וחומר. השתא כולו לעולה כשר, מה דאך די גאנצע מזבח איז כשר פאר א עולה, וואס איז אזוי הארב, קדשי קדשים איז כולו לשלמים מיבעיא דארפסט מיך לאזן הערן א חידוש, ס'איז כשר פאר שלמים אוודאי, אויב ס'איז כשר פאר א עולה איז עס זיכער כשר פאר שלמים, דאך וואס גייסטו מוזן זאגן די תורה האט דערמאנט שלמים צו לערנען א צווייטע דין, פארוואס זאג איך ארויס שלמים? ווייל האלב פון די מזבח איז כשר פאר עולה, נאר האלב איז כשר פאר א עולה, די אנדערע האלב איז כשר פאר שלמים, אבער נאר האלב פון די מזבח איז כשר פאר עולה, שלמים לכאורה האט מען קענט טון אויף ביידע זייטן אבער די עולה איז נאר כשר אויף די צפון זייט. נאר ווער דער רבי יוסי גייט זאגן איצטריך דער תנא האט ער האלט אז די פסוק האט געדארפט שרייבן אז מען קען שעכטן אויף שלמים אויף די מזבח ווייל ס'דא א הוה אמינא אפשר נישט סלקא דעתך אמינא ס'וואלט געווען א סברה. אז דווקא עולה היא דדחיק ליה מקום, דווקא די עולה האט א limited פלאץ ווי מען קען עס שעכטן, ממילא קען מען עס נאר טון, קען מען עס אויך טון אויף די מזבח, היות די עולה קען מען נאר שעכטן אין צפון זייט פון די מזבח, so ס'איז א קליינע חלק פון די עזרה ווי מען קען שעכטן, וואס וועט זיין? ס'וועט זיין אזויפיל מענטשן ברענגען א עולה אויף איינמאל, מען וועט זיך שטופן, ס'וועט זיך קאכן, מען וועט נישט אויסארבעטן, okay, we're gonna give you an extension, קענסט עס אויך לייגן אויף די מזבח, און הוא הדין אלע אנדערע קדשי קדשים for whatever reason, ס'דא אסאך, קען מען שעכטן אויף די מזבח, אבער ס'וואלט געווען א סברה צו זאגן אבל שלמים דלא דחיק ליה מקום, האסט די גאנצע עזרה, אונז האבן נעכטן געשמועסט ס'וואס one eighty five by hundred thirty seven אמות, ס'איז גאנץ גרויס, א גרויסע football field, אויב אזוי איינמאל אוי קען זיין גיי נישט אויף די מזבח, לאמיר picture ן אין די וועלט אריין, מ'קומט ארויף אפאר בהמות אויפן מזבח, somehow somewhere somewhat somebody is gonna get dirty over there, שטיי אוועק פון די מזבח, keep די מזבח clean, איינמאל אוי קען זיין מ'קען עס נישט שעכטן אויפן מזבח, קא משמע לן לאט מיך די פסוק הערן אפילו א שלמים אין any פון די קדשים קלים קען מען אויך שעכטן אויף די מזבח. so מ'זעט דא א אינטערעסאנטע סברה, ביי קדשי קדשים היות עס איז א limited space ווי מ'קען עס שעכטן, האט מען געגעבן א extension, קענסטו אויך לייגן אויף די מזבח, און אויף דעם דארף די תורה זאגן אז ס'איז נישט אזוי נאר מ'קען אפילו לייגן אפילו שלמים as well. ס'איז אינטערעסאנט די רמ"א אין הלכות שבת סימן של"ג ברענגט ער זייער אינטערעסאנטע זאך אז לגבי הלכות שבת טאר מען נישט אויסליידיגן א storage room א אוצר אין שבת פאר געסט, לאמיר זאגן האסט א storage room פול מיט soda cans, טארסטו נישט גיין שבת אויסליידיגן די שטוב פאר געסט, טארסט נישט גיין אויסליידיגן פאר דיר אליינס אלץ טירחה, excuse me פאר די cough, יא. אבער פאר געסט קען מען יא, אויב דו האסט אורחים קענסטו יא. אבער זאגט ער דארטן אז דאס איז דווקא א גאסט מיינט איינער וואס וואוינט אין א צווייטע שטאט, איינער וואס האט נישט וואו צו שלאפן, דו invite סט דיין שוואגער ווייל דו ווילסט האבן company ביי די סעודה, דאס איז נישט קיין דבר מצוה, קען זיין ס'איז עונג שבת מיט הכנסת אורחים האט עס נישט קיין שייכות, אפשר א שיינע זאך, מ'זאל זיך נישט קריגן, די פאקט אז מ'אינווייט זיך איז שוין א סימן פון שלום, beautiful. קיין הכנסת אורחים, נישט אז איך זאל קענען מיקל זיין און מתיר זיין טירחה אין שבת לצורך די אורחים, דאס הייסט נישט קיין סעודת מצוה. אז די טז זאגט אבער, אינטערעסאנטע הוספה, אויב האסטו גערופן א real גאסט, איינער פון א צווייטע שטאט, א משולח, און ער גייט שלאפן אין די storage room דארט אין די back פון די yard, ס'דרייען זיך דא ארום בערן און וועלף, ער גייט ציטערן, ער וועט נישט קענען שלאפן, כדי ער זאל האבן א עונג שבת רופסטו דיין nephew וואס וואוינט אין די שטאט, גייסט אויסליידיגן ס'זאל זיין פלאץ פאר ביידע that's not a problem, ווייל דו ווילסט יענער זאל האבן א דיין הכנסת אורחים אזא גרויסע מצוה דאס זעט מען די וואך אין די פרשה, לעצטע וואך אין די פרשה, ס'איז גרעסער ווי קבלת השכינה, that's fine, even though ער איז נישט קיין legal אורח, אבער היות דו טוסט עס פאר איינעם איז עס שוין גוט זעהן ווי מען קען צולייגן וועגן איינס א similar במקום שאין מה לדבר איז הערינג אויך גוט יא. גופא אמר רב אסי אמר רבי יוחנן מודה רבי יוסי ברבי יהודה שאם שחטן אויב האט מען געשחטן די קדשי קדשים כנגדן בקרקע מען האט אויפגעהויבן די מזבח מען האט געשחטן דארטן פסולות וואלט עס געווען פסול. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא מאי כנגדן בקרקע וואס מיינט עס וואס מיינט אקעגן דעם on the ground אילימא וועסטו וועלן זאגן אז מען רעדט אז מען האט גע'שחט'ן, לאמיר געדענקען די picture פון די מזבח, די מזבח איז געווען די גרויסע מזבח, די גרויסע מעשה, די גרויסע square, אבער עס איז געווען צוויי squares אונטער דעם, איינס איז געווען ווי מען האט געקענט walk ן די split צווישן די upper level און די lower level, און חוץ פון דעם איז געווען די יסוד וואס איז געווען אויף צוויי ווענט, אויף די צפון זייט און אויף די מערב זייט איז געווען די יסוד, אן fifty one percent פון די מזבח איז געווען נאך ווי צו walk ן. so אויב אזוי קען זיין אז ס'מיינט אז די כנגדם בקרקע גייט מיינען אמה יסוד, די foundation דארטן ביי fifty one percent, און אמה סובב ווי מ'האט געקענט walk ן צווישן די צוויי levels, דאס איז נישט כנגדם בקרקע, האי גופיה מזבח איז ס'א חלק פון די מזבח, די יסוד און די סובב איז א חלק פון די מזבח, וויאזוי קען עס רבי יוחנן רופן כנגדן, און זאגן אז רבי יוסי ברבי יהודה איז מודה אז דארט קען מען אז טאמער מ'גייט דארט שעכטן גייט עס זיין פסול, דאס איז נישט כנגדן, ס'איז א חלק פון די מזבח, אויב אזוי וואלט די שעכטן אויף די יסוד אדער אויף די סובב געדארפט זיין כשר, רבי יוסי ברבי יהודה גייט זאגן קדשי קדשים איז כשר אויף די חלק הצפון, דאס גייט זיין included, there's no issue with that. ועוד, נאך א שווער, מאי כנגדם בקרקע, וואס איז די קרקע, וואס איז, לויט די פשט רעדט מען נישט וועגן די קרקע, רעדט מען וועגן די יסוד אדער די סובב פון די מזבח, it's not on the ground. איז וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אפשר דעבד מחילות, ער האט געמאכט tunnels בקרקע אונטער די ערד, ושחט בהו ער האט געשחטן דארטן. קען אויך נישט זיין, וכי האי גוונא מי הוי מזבח, טאמער איז דא tunnels אונטער די מזבח איז די מזבח נישט כשר, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא די פסוק זאגט מזבח מזבח אדמה תעשה לי, מאכטס מיך א ערדענע מזבח, וואס מיינט דאס? שיהא מחובר מאדמה, ס'זאל זיין connected, געמאכט פון ערד, שלא יבננו לא על גבי מחילות, ס'זאל נישט זיין on top of tunnels, ולא על גבי כיפין, נישט אזוי ווי on top פון porches, in other words ס'דא א space אונטער דעם. אויב אזוי קען נישט זיין אז רבי יוחנן זאגט אז רבי יוסי ברבי יהודה איז מודה, איינער שעכט אין א tunnel אונטער די צפון זייט אז ס'איז פסול, וואס איז משמע אז on top וואלט געווען כשר, if there is a tunnel אפילו די מזבח אליינס וואלט אויך געווען פסול. זאגט די גמרא לא צריכא, דבצריה בצירה, מ'האט קלענער געמאכט די מזבח פון די original size. So די original size ווייסט מען פון די מזבח געווען ל' בית על ל' בית אמות, אין other words די square מיט די יסוד מיט די סובב איז געווען א total of thirty two, for whatever reason האט מען עס קלענער געמאכט, ווי אזוי קען מען עס קלענער מאכן, די ראשונים זענען busy דערמיט, אבער על כל פנים נישט אז מען האט אראפגעשעיפט א שטיקל, נאר לאמיר זאגן סתם א משל לדוגמא אז נאך חנוכה ווען אלעס איז געווארן טמא, ווען מען האט מטמא געווען די מנורה האט מען לאמיר זאגן מען האט חרוב געמאכט די מזבח as well האט מען געמאכט א temporary קליינע מזבח, so ס'דא extra space פון די thirty two לאמיר זאגן ס'איז נאר געווען twenty five by twenty five, so די עקסטרע זיבן אמות כנגדם בקרקע, אפשר גייט עס דאס מיינען, דבצריה בצירה האט עס קלענער געמאכט, so ס'איז געבליבן א פלאץ האלב פון די צפון וואס איז ליידיג, אויף דעם זאגט רבי יוחנן אז רבי יוסי ברבי יהודה גייט מודה זיין ס'איז פסול פאר שחיטה קדשי קדשים, even though ס'איז על ירך המזבח, ווייל די גאנצע מזבח איז געווען לשיטתו אין דרום זייט, כדי די extra space וואס איז נישט די מזבח אליינס גייט זיין פסול. די פסוק וזבחת עליו וואס רבי יוסי ברבי יהודה האט ארויסגעלערנט אז צפון זייט פון מזבח איז כשר פאר קדשי קדשים איז דווקא אויף די מזבח, נישט לגבי די קרקע וואס איז לעבן די מזבח. Now, ס'דא א פלא'דיגע לשון פון לבית יוסף, די ערשטע שטיקל, די ערשטע סימן אין אורח חיים. ער שרייבט אזוי, I'm quoting אים מיטן לשון. וכתב הרי בר יקר, whoever that is, רבי יעקב בר יקר, איך ווייס נישט ווער דאס איז, טוב לומר עם קרבנות, ס'איז גוט צו זאגן מיט קרבנות פסוק זה, ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני ה', און ער לייגט צו, ווי בפרשת ואם מן הצאן, כדאמרינן בויקרא רבה. ברענגט ער צו א מדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, מעיד אני עלי שמים וארץ, בין גוי בין ישראל, א גוי צו א איד, בין עבד בין אמה, א דינסט א עבד, בשעה שהן קורין מקרא זה צפוני לפני ה', ווען זיי גייען ארויסזאגן די ווערטער צפוני לפני ה', אני זוכר עקידת יצחק בן אברהם. גייט זאגן צפוני לפני ה', גיי איך געדענקן די עקידה עד כאן לשונו. א פלא, וואס מיינט עס? וואס זאגט ער דא? וואס טוט זיך דא? וואס איז special פון די ווארט צפונו? What is he trying to say? איז דא א beautiful ווארט פון מהרי"ל דיסקין. זאגט ער, לאמיר imagine ען, לאמיר זיך אריינלייגן אין די מצב פון די עקידה, לאמיר imagine ען די scene. יצחק ליגט געבינדען א האנט צו א פיס, א האנט צו א פיס, ער ליגט דארט אויפן מזבח, די האלז אויסגעשטרעקט, אברהם אבינו check ט די מעסער, ס'איז שארף צו נישט, אינמיטן קומט א בת קול און די אייבערשטער זאגט, stop! האלט דיך אפ, גיי נישט ווייטער, שעכט נישט! אברהם אבינו שטייט דארטן צומישט, וואס טו איך יעצט? ס'דא א איל גלייך לעבן, שעכט אים פאר א קרבן, נעם די איל און נעם אים פאר א קרבן. וואס מיינסטו אברהם אבינו האט געטון? הי ער גע jump ט at the second, געלאזט יצחק דארט ליגן, אנגעכאפט דעם איל, געשאכטן און מקריב געווען, but די מזבח איז still occupied, יצחק ליגט נאך אויפן מזבח, מען האט נישט געקענט שעכטן די קרבן אויף די מזבח, ווי האט מען אים געשאכטן? לעבן די מזבח, so ווען דו זאגסט צפונו לפני ה' גייט מען זיך דערמאנען די עקידה, ווייל די עקידה איז געווען occupied, דאס איז די גרויסע זכות, די גרויסע אהבה צו די מצוה פון די עקידה. אמר רב זירא. אפשר אית להא דרבי יוחנן ולא תנינא לה במתניתין, קען דען זיין אז רבי יוחנן זאגן אזא יסודות'דיגע זאך אין רבי יוסי און ס'זאל זיין ריכטיג און מ'זאל נישט זען א רמז פון די הלכה אין א משנה, ס'איז נישט מסתבר, ס'מוז זיין ערגעץ אין א משנה איז דא עפעס א רמז צו די הלכה. נפק דאך איז רבי זירא געגאנגען, ער איז איבערגעגאנגען די משניות, געתא מצאתו טעמין, ואשכח ער האט געטראפן א מקור. וואס איז די מקור? דתנן, ס'האט געלערנט אין מסכת תמיד. די משנה רעדט דארטן ארום די סדר פון די מערכה שניה פון די מזבח החיצון, וואס דארט האט מען גענומען קוילן מקטיר צו זיין די קטורת בבוקר ובערב אויף די מזבח הזהב אין די היכל, מען זאגט ביי אביי הוי מסדר זאגט מען יעדן טאג מערכה שניה של קטורת, וואס רעדט מען דארט? וואס עפעס א code אפשר cryptic איך ווייס נישט וואס ס'איז, ניין מען האט נישט מען האט מקטיר געווען די קטורת אויף די מזבח החיצון, מען האט גענומען קוילן פון די מזבח החיצון, ס'איז געווען א special מערכה אויף די מזבח החיצון אריינצונעמען אין די מזבח הפנים בשעת מקטיר זיין די קטורת, לכאורה קען זיין פשוט פשט איז ס'איז דאך געווען אויף די אש תמיד, אויף די מזבח החיצון איז געווען איינע פון די פייערס, איז געווען, דאכט זיך מיר די, איז געווען יא, מערכת אש תמיד, איז געווען וואס האט געברענט אלעמאל, so there was always fire, ס'איז אלעמאל געווען ווארעם, די חלק איז אלעמאל געווען ווארעם, so האט מען גענומען פון דא פייער, קוילן פון דא, וואס איז שוין געווען אנגעווארעמט אריינגעלייגט אויפן מזבח הזהב inside אין די היכל, so מ'האט גענומען די קוילן פון די outside מזבח, און אריינגעלייגט אינעווייניג אויף די מזבח הזהב. So, נפק דק ואשכח דתנן, האבן געלערנט, ביררו משם עצי תאנים יפים, מ'האט נישט סתם געלייגט האלץ וואס זאל מאכן די קוילן אויף די outside מזבח, ס'איז דא א דברי אגדה רשי ברענגט צו, פארוואס האט מען גענומען עצי תאנים, וואס עפעס פון פון תאנים, א תיקון פאר אדם הראשון, אזוי ווי די פסוק זאגט ויספרו עלי תאנה ויעשו להם חגורות, מען האט זיך צוגעדעקט מיט דעם ממילא האט מען געמאכט א זכר צו דעם, מען האט גענומען special עצי תאנה יפים, לסדר מערכה שניה של קטורת, כנגד קרן מערבית דרומית, לאמיר מדייק זיין against די corner, מערבית דרומית, so דאס איז געווען די מערבית דרומית, דא איז געווען די מערכה פאר די קטורת, right? דאס איז דרום זייט, דאס איז מערב זייט, so מערבית דרומית איז די פייער. משוך מן הקרן כלפי צפון ארבע אמות, געווען אוועק פון די קרן, די קרן איז די point, די סטול לאמיר עס רופן, די orange box פון each corner געווען א אמה גרויס, אפגערוקט פון דארטן 4 אמות, און די rest פון די סוגיא פון דא ביז סוף עמוד ב' גייט מען רעדן וועגן די 4 אמות, וואס איז געווען די קרן דרומית מערבית, וואס איז געווען special פון די 4 אמות. נאר מען האט אריינגעלייגט עטליכע העלצער, וויפיל האלץ האט מען געדארפט האבן אז די outcome, די output פון די האלץ זאל זיין בעומד חמש סאין גחלים, אז נאכדעם וואס ס'איז פארברענט געווארן זאל זיין 5 סאה פון קוילן, so דאס מיינט בערך א אכטל פון א מקווה, נישט צו גרויס, נישט צו קליין, אבער solid, א solid amount פון קוילן. ובשבת, שבת האט מען צוגעלייגט אביסל מער, בעומד 8 סאין גחלים, נישט 5, נאר 8 סאה קוילן, פארוואס? ששם היו נותנין שני בזיכי לבונה של לחם הפנים, ווען מען האט אוועקגענומען די ברויט פון שבת, מען האט געטוישט, ס'איז געווען די changing אויף די ברויטן, האט מען צוטיילט א חלק פאר די ערשטע משמר וואס איז געקומען, א צווייטע חלק איז געגאנגען פאר די נייע משמר, האבן זיי גענומען אויך די לבונה, מען האט זיך exchanged און מען האט זיך געלייגט אויפן מזבח, האט מען געדארפט האבן מער קוילן. יעצט, ומאי סימנא, וואס איז די סימן, וואס איז די כלל וואס based אויף דעם האט מען מחליט געווען, קובע געווען אז די צווייטע מערכה, מען זאל מקטיר זיין די בזיכי הלבונה, זאל זיין מערבית דרומית אפגערוקט 4 אמות פון צפון זייט. וואס האט מען דווקא גע choose ט פונקטליך 4 אמות צו צד צפון? אויף דעם איז די תירוץ רבי יוסי, ס'גייט אזוי ווי רבי יוסי. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, נ"ח עמוד ב', רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, זה סימן, געדענק דער כלל, נקוט כלל זה בידך, כל הניטל מבפנים, any זאך וואס האסט גענומען פון די היכל, and די goal, די destination איז געווען, לינתן בחוץ צו לייגן אויף די דרויסנדיגע מזבח, איז אינו נותן אלא בסמוך שאין לפנים ממנו. גייסט עס לייגן אויף די closest פלאץ, די מערסטע פלאץ אויף די מזבח וואס איז די closest צו די היכל. so לאמיר געדענקען, דאס איז די היכל, so מען גייט גיין צו די closest פון ווי מען קומט ארויס פון די היכל צו די מזבח, right? The first side that you gonna bump into, דארט גייט מען עס לייגן. די זעלבע זאך פארקערט, וכל הניטל מבחוץ, anything וואס מען נעמט פון די מזבח החיצון, לינתן לפנים, וואס מען גייט לייגן אינעווייניג, איז אויך אינו ניטל אלא בסמוך שאין לפנים, there is nothing closer צו דעם, closer צו אקעגן די טיר פון די היכל. און די גמרא גייט יעצט מסביר זיין, רבי זירא געבט צו פארשטיין, כל הניטל בפנים לינתן בחוץ מאי ניהו, וועגן וואס רעדט מען וועגן? אילימא שיריים, וועסטו וועלן זאגן מ'רעדט וועגן די עקסטרע בלוט פון די שירי החטאות הפנימיות, די עקסטרע בלוט פון די חטאת וואס מ'האט געשאכטן אינעווייניג וואס מ'דארף לייגן די בלוט אויף די מזבח הזהב אין די היכל, וואס מ'נעמט פון אינעווייניג פון אין די היכל, מ'גיסט די עקסטרע בלוט, מ'נעמט ארויס די בלוט, מ' walk ט ארויס פון די מזבח הזהב און מ'גייט עס לייגן ביי די יסוד, די corner, ביי די drainage system ווי מ'לייגט עס אריין, אויף דעם זאגט רבי יוסי, דו האסט א choice צו וועלכע צו גיין, go to the closest one וואס איז צו די היכל, קומט אויס, מ'דארף עס גיסן ביי די יסוד וואס איז ביי די מערב זייט פון די מזבח, די יסוד פון די מערב זייט, דא איז די יסוד, די closest צו די טיר פון די היכל, okay that's fine, but ס'קען נישט מיינען דא ווילסטו מחדש זיין א נייע הלכה, זאלסט וויסן א כלל that you didn't know till now, בהדיא כתיב, שטייט אפן אין פסוק, ואת כל דם הפר ישפוך על יסוד מזבח האולה אשר פתח אוהל מועד, שטייט שוין בפירוש אז ס'דארף זיין ביי די טיר פון די אוהל מועד, און היות ס'שטייט בפירוש אין פסוק האט רבי יוסי נישט געדארפט קובע זיין א כלל כל הניטל בפנים, ער אנטדעקט דא אמעריקע עס איז מגלה חדשות, ס'איז א אפענע פסוק איך דארף דיך נישט האבן אויף דעם. וסי, לויט די פשט, כל הניטל בחוץ לינתן בפנים, מאי ניהו, וואס גייט זיין די אנדערע חלק וואס מען נעמט פון אינדרויסן and you take it in inside זאל אויך זיין פון די closest, וועגן וואס רעדט מען? אילימא גחלים של יום כיפור, של יום הכיפורים וואס די כהן נעמט פון די מזבח החיצון, ער ברענגט עס אריין אין די קדשי הקדשים און ער גייט מקטיר זיין דארטן די special קטורת פון יום כיפור. so יום כיפור האט די כהן גדול אריינגעגאנגען און האט גענומען א גאנצע shovel פון קוילן, האט ארויפגעלייגט מלא חפניו פון קטורת אין די קודש קדשים, און ער האט דארט מקטיר געווען די קטורת אויף די גחלים, אויף די קוילן אין די קודש קדשים. נאר די קוילן האט מען אויך גענומען פון די מזבח החיצון, ווייל די פסוק זאגט ולקח מלא המחתה גחלי אש מעל המזבח מלפני השם, די תורה לייגט צו פון די מזבח וואס איז די קוילן זענען אויך לפני השם, אין other words דווקא פון די לפני השם, which means that there is a portion of it וואס איז נישט לפני השם, די גאנצע מזבח הזהב איז כולו לפני השם, so מ'קען נישט רעדן פון קוילן פון לפני השם פון אינעווייניג, so ס'מוז זיין מ'רעדט פון די outside מזבח אבער וואס איז closer צו די טיר. אבער לכאורה בהדיא כתיב איז אויך נישט קיין חידוש ווייל ס'שטייט מפורש אין פסוק ולקח מלא המחתה גחלי אש וגומר מעל המזבח מלפני השם, און די ווערטער לפני השם מיינט פון א פלאץ וואס הייסט לפני השם, אין other words אקעגן די פתח ההיכל וואס נישטא closer פון דעם, but רבי יוסי דארף עס דאס נישט לאזן הערן ס'איז א אפענע פסוק. אלא נאר וואס דען גייט עס מיינען כל הניטל בפנים לינתן בחוץ גייט מיינען שני בזיכי לבונה של לחם הפנים, די צוויי לבונות וואס איז געלעגן ביי די לחם הפנים מ'האט עס גענומען שבת פון די היכל. פון די שלחן און אריין מ'האט עס מקטיר געווען אויף די מזבח החיצון, און רבי יוסי זאגט אונז זאלסט וויסן אז די פלאץ איז די closest צו די היכל, ווי איז דאס? אקעגן איבער די entrance פון די היכל, דגמרי משיריים, מען לערנט עס ארויס פון די דין פון די שיורי הדם פון די חטאת הפנימיות, just like די שיורי החטאות הפנימיות האט מען גענומען פון די היכל נאכדעם וואס מען האט געלייגט די בלוט אויף די מזבח הזהב אין די היכל, מען האט עס אויסגעגאסן אויף די מזבח החיצון ביי די יסוד וואס איז against די היכל, ווייל ביי יסוד איז there's nothing closer than that, that's the closest one, אזוי אויך די צוויי בזיכי לבונה וואס מען נעמט פון די שלחן אין די היכל מען לייגט עס אויף די מזבח החיצון, דארף אויך זיין די מערכה וואס איז against די טיר פון די היכל, there's nothing closer than that. זאגט רבי זירא ווייטער part two וואס מען האט גע mention ט, הניטל בחוץ להינתן בפנים, זאכן וואס מען נעמט פון אינדרויסן און מען לייגט עס אריין אינעווייניג, וואס רעדט מען וועגן? דאס איז גחלים דכל יומא ויומא, די גחלים, די קוילן וואס מען נעמט יעדן טאג אינדערפרי און ביינאכט פון די צווייטע מערכה פון קטורת אויף די מזבח החיצון, מען לייגט עס ארויף אויף די מזבח הפנימי צו מאכן דארטן די רעגולער קטורת אינדערפרי און ביינאכט. רבי יוסי לערנט אונז אז האסט געדארפט נעמען פון א פלאץ וואס איז די closest צו די פנים. ווי איז די closest צו די פנים? against די טיר פון די היכל. פון ווי לערנט מען עס ארויס? דגמרין מגחלים של יום הכיפורים לערנט עס ארויס פון די קוילן פון יום כיפור, אזוי ווי די קוילן פון יום כיפור האט געדארפט זיין from די closest אקעגן איבער די פתח ההיכל, אזוי אויך די גחלים פון יעדן טאג דארף אויך זיין פון יענע location. so based אויף דעם האט ר' based אויף די כלל האט רבי יוסי געזאגט אזוי ווי רבי זירא האט פארשטאנען, די משנה מסכת תמיד וואס זאגט אז די פלאץ פון די מערכה שניה פון קטורת איז 4 אמות אפגערוקט פון צפון זייט פון מערבית דרומית, כדי ס'זאל זיין closest against די היכל. זאגט אבער די גמרא ומאי קסבר, וואס האט רבי יוסי געהאלטן וואס האט decided אז די מקום המערכה די צווייטע מערכה זאל זיין 4 אמות פון צפון זייט צו די זייט פון דרומי פון די מזבח equal צו די פתח ההיכל. so לאמיר געדענקען די פתח ההיכל, די טיר פון די היכל מיינט דאס איז די היכל, right? דא איז די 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 ארון מיט די מנורה מיט די, נישט די ארון, די שלחן, די מזבח הזהב און די מנורה, דאס איז די היכל און דא איז די אולם. so ס'איז דא צוויי טירן, דאס איז איין טיר פון די היכל צו די אולם, און נאכדעם איז דא די אולם צו די עזרה. so just פאר פשוט פשט, די טיר איז half די size פון די טיר, דאס איז א much bigger space. די טיר איז געווען 10 אמות, די טיר איז געווען 20 אמות. just מען דארף האבן באלד. so לאמיר געדענקען, די טיר פון די היכל, פון די היכל צו די אולם איז געווען smack אין middle אויף די עזרה. right, דאס איז די עזרה, די גאנצע זאך, די עזרה. so די טיר איז ממש קעגן איבער exactly midpoint. smack אין middle. so ס'איז געווען ברייט 10 אמות, קומט אויס 5 אמות איז געווען אויף דרום זייט, 5 אמות איז געווען אויף צפון זייט. it was exactly אין די middle. יעצט אויב די מזבח איז געווען אינגאנצן דרום זייט, right, אויב די מזבח איז געווען completely צו די דרום זייט, קומט אויס נאר 5 אמות פון די מזבח איז געווען אין צפון זייט, איז געווען against די טיר. יא, ווייל נאר נאר האלב פון די טיר איז געווען אקעגן די זייט. יעצט אויב מען וויל מאכן א מערכה אויף די מזבח ס'זאל זיין against די פתח, האסטו געדארפט אפרוקן די פון די קרן דרומית מערבית פון די מזבח 27 אמות. פארוואס 27? ווייל ווי גרויס איז געווען די גאנצע מזבח? 32. דו האסט נאר 5 מיט וואס צו ארבעטן, האט געדארפט זיין אפגערוקט 32 minus 5 איז 27. היות די מזבח איז 32 נאר די לעצטע 5 פון צפון זייט איז געווען against די פתח, קומט אויס ס'איז געווען ברייט כ"ז אמות פון דרום זייט פון די מזבח, פארוואס זאגט ער אז ד' אמות פון די קרן מערבית דרומית? We're off! ס'איז 27 off! אונז זעמיר completely נישט אין ריכטיגן פלאץ. so ומאי קסבר, פארוואס האט ער געזאגט 4 אמות פון צפון זייט צו די דרומי זייט פון די מזבח? אי קסבר כולה מזבח בדרום קאי, אויב האלט אז די גאנצע מזבח איז געשטאנען אין דרום זייט און ממילא האבן אפגערוקט די מערכה 4 אמות פון צפון זייט פון די קרן דרומית מערבית כדי צו זיין closer צו די פתח ההיכל, אויב אזוי 27 בעי למיסר, you gotta push it closer, 27 אמות פון צפון צו די corner גייט זיין 27 כדי ס'זאל זיין אקעגן די היכל, דאס קען נישט זיין פשט. יעצט ואי נמי קסבר קדושת היכל ואולם חדא, קען זיין ער האלט אז די היכל און די און די אולם האבן די זעלבע קדושה, so די היכל דא און די אולם האבן די זעלבע קדושה, ממילא גייט מען פארדינען אז אקעגן איבער די טיר פון די אולם איז אויכעט לפני השם, so we're gaining extra space, אונז האבן געשמועסט די טיר איז 20 אמות versus די וואס איז 10 אמות, but we're still off, so לאמיר זאגן so אז לייגסטו נאך 10 אמות האסטו נאך 5 פאר each זייט, so from 27 off you're gaining 5, עשרים ותרתי בעי, you're still completely off מיט 22. דאס הייסט ביז יעצט האט מען גערעדט וועגן די פתח ההיכל, יעצט גייט מען רעדן וואס איז געווען ברייט 5 אמות צו יעדע זייט, יעצט גייט מען רעדן וועגן די פתח האולם וואס איז מער אפען, ס'איז געווען אפען 10. יעצט מען זעט אין אלע pictures פון די בית המקדש איז געווען ברייטער, ווי ברייט איז עס געווען? 20 אמות. קומט אויס ס'איז געווען ברייטער פון די פתח ההיכל another 5. וואס פארדין איך? אז איך קען אים נאך רופן פתח אוהל מועד פאר another 5 צו דרום זייט. סך הכל 10 אמות. יעצט אויב די מזבח איז געווען אינגאנצן צו דרום זייט, אין הכי נמי, איך דארף נישט. דערווייטערן פון די קרן מערבית דרומית twenty seven כדי ס'זאל זיין פתח אוהל מועד, ווייל דאס דארף נאך אלץ האבן twenty two. קומט אויס דאס איז קלאר לויט רבי יוסי קען איך נישט איינזעצן אז די גאנצע מזבח איז געווען אין דרום זייט. יעצט אויב די מזבח איז געווען fifty fifty קומט אויס יעדע זייט thirty two divided in two איז sixteen. האסטו געהאט 16 אמות אויף די רעכטע זייט אויף צפון זייט, 16 אמות פון די מזבח אויף דרום זייט. so okay, דארף מען דערווייטערן די מערכה כדי ס'זאל זיין against די פתח האוהל. סאו האמיר פינף. eleven. so we're right sixteen minus five איז eleven. We're still not at the right number. אונז דארפן האבן א number אויף four אמות. ווי קומט מען צו צו פיר אמות? איז אפילו אויב דו גייסט זאגן מ'רעדט וועגן די פתח האולם, פארדין איך נאך פינף? so פון 11 גייט ווערן זעקס. We're still not at number four. ווי קום איך צו צו number four? זאגט די גמרא ואי קסבר וועסטו זאגן רבי יוסי האלט אז חציה בצפון וחציה בדרום, אויב אזוי חד סר בעי למעשה, we're still off by eleven, היות די מזבח איז געווען at the bottom thirty two, האלב אין דרום און 16 אין דרום, און האלב פון די היכל, plus די האלב פון די טיר פון די היכל איז another five, קומט אויס you're still off by eleven. ואלא קסבר גייסטו מיר זאגן okay, קדושת היכל ואולם חדא מילתא אז די קדושת ההיכל און די אולם זענען אויף די זעלבע level פון קדושה, אויב אזוי קען איך נאך נוצן די פתח פון די אולם which gives you another five, שית בעי למעשה you're still off by six, די number איז six, we need a number of four. אלא זאגט די גמרא אלא לאו, כ'גיי דיר מוזן זאגן אז די מערכה איז געווען against די טיר ווען ס'איז אפגערוקט פיר אמות גייט זיין משום דקסבר כולה מזבח בצפון קאי, we're moving די גאנצע מזבח צו די צפון זייט, קומט אויס נאר די most דרומית'דיגע פינף אמות פון די מזבח איז against די טיר פון די היכל. יעצט והני ארבע אמות, די פיר אמות וואס רבי יוסי זאגט ס'דארף זיין אפגערוקט פון די מזבח, פון די corner פון דרומי זייט פון די מזבח איז נישט ס'זאל זיין מול הפתח, ווייל אפילו אביסל ווייטער גייט אויך זיין מול הפתח, that's not א פראבלעם, נאר וואס דען לאמיר מאכן א חשבון, פון די פינף איז דא א אמה וואס איז די יסוד, one אמה we're deducting וואס איז געווען די די ביי די איז צוויי זייטן די יסוד אויף די bottom פון די floor, ואמה סובב, נאכדעם איז געווען א indented נאך א אמה ווי מ'האט געקענט walk ן צווישן די upper level און די lower level. Upstairs איז געווען ואמה מקום קרנות, די פיר corners האבן געהאט א א אמה, א stage, א stool לאמיר עס רופן, so ביסט שוין minus דריי, ואמה מקום רגלי הכהנים, מ'האט געדארפט ארום walk ן צו קענען service ן די האלץ, אויב אזוי פעלט דיך פון די פינף פיר, און ממילא דכי מסגי לקמיה טפי טאמער עס גיין נענטער צו דעם צו ליכא פתח עס שוין נישט זיין אקעגן די טיר, so ממילא דארף עס זיין אפגערוקט פיר פון די פינף אזוי עס טוט נאך אלץ זיין די closest צו די פתח within אקעגן די פתח האוהל, דאס הייסט ער האלט אז די גאנצע מזבח איז געווען אין צפון זייט, און דאס נאר די ערשטע פינף אמות וואס זענען געווען אקעגן די פתח ההיכל, פון די פינף דארף מען deduct ן פיר, איינס פאר די יסוד, איינס פאר די סובב, איינס פאר די קרנות, און איינס פאר די מקום הילוך הכהנים, און דאס די ערשטע פלאץ ווי האסט געקענט מסדר זיין די מערכה איז really געווען די פיפטע אמה, דווקא דארט קענסטו עס טון ווייל איינס מער איז שוין נישט כנגד הפתח, you only have five to work with און four are deducted. דאס איז די ראיה אז רבי יוסי האלט אז די גאנצע מזבח איז געווען אין צפון זייט. זאגט אבער די גמרא ניין עס איז נישט קיין ראיה. אמר רב אדא בר אהבה דאס איז נישט קיין ראיה אז רבי יוסי האלט די גאנצע מזבח איז געווען אין צפון זייט ווייל איך קען דיך זאגן הא מני רבי יהודה ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט מזבח ממוצע ועומד באמצע העזרה, די גאנצע מזבח was smack אין middle of די עזרה, האלב אין צפון זייט, האלב אין דרום זייט. So again, ווי גרויס איז געווען די מזבח איז שלושים ושתיים אמות היו לו, די ברייט פון די גאנצע מזבח, די square איז געווען thirty two, עשר אמות כנגד פתחו של היכל, right, די היכל, די טיר פון די היכל האט מען געשמועסט איז געווען ברייט צען, so thirty two minus ten, we're at twenty two, קומט אויס eleven אויף די רעכטע זייט, eleven on the right side. אחת עשרה אמה מכאן, eleven פון די זייט, ואחת עשרה אמה מכאן. נמצא מזבח מכוון כנגד ההיכל, די מזבח געווען exactly אקעגן די זעלבע size ווי די actual היכל. דאס הייסט די ברייטקייט פון די היכל, פון די אינעווייניגסטע חלק דא, די חלק איז געווען א total פון 20 אמות. די ברייטקייט פון די וואנט פון each זייט פון די היכל איז געווען זעקס. 20 מיט זעקס איז 26, plus 6 איז 32. Right? די וואנט פון די היכל, די outside, די וואנט איז זעקס, דאס איז 20, איז 26, plus די וואנט איז נאך זעקס, a total of 32. קומט אויס, לויט די שיטה, די שווארצע square און די square פון די מזבח זענען די זעלבע 32. אויב דאס איז געלעגן exactly אקעגן די היכל, איז די מזבח די גאנצע square געווען against די size parallel צו די היכל. So, נמצא מזבח מכוון כנגד היכל, ס'איז exactly אקעגן איבער די דיקקייט פון די היכל. פרעגט די גמרא, וויאזוי קענסטו זאגן ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה? סוף סוף לרבי יהודה חד סרי בעי למעשה, דארפסט נאך אלץ קומען 11 אמות פון צפון זייט צו די דרום זייט פון די מזבח, און פון דארט צו די צפון זייט מסדר צו זיין די מערכה כדי ס'זאל זיין מול פתח ההיכל. היות לויט רבי יהודה האלב פון די מזבח, 16 אמות איז געשטאנען אין דרום זייט, גייט עס נישט זיין אקעגן די טיר, אקעגן די טיר פון די היכל ביז מ'גייט עס אפרוקן 11 אמות פון דרום זייט פון די מזבח. יעצט ואי קסבר קדושת היכל ואולם חדא מילתא היא, אפילו אז זאגן okay, ס'מוז נישט זיין נאר אקעגן די פתח ההיכל, די פתח האולם איז אויך גוט, so you're getting another 10 אמות, דעמאלטס שית בעי למעשה, נישט ד' אמות, פארוואס זאגסטו פיר, ס'דארף really זיין זעקס. זאגט די גמרא, נע, מי סברת הני ארבע אמות בהדי אמה יסוד ואמה סובב, דו מיינסט אז די פיר אמות וואס די משנה רעכנט אויס include שוין די אמה פון די יסוד און די אמה פאר די walkway? ניין, ארבע אמות גיי איך דיר זאגן, בר מאי אמה יסוד ואמה סובב, so אויב מען האט פריער געהאט זעקס און דו deduct סט יעצט צוויי, איינס פאר די יסוד און איינס פאר די סובב, you back to number four, האסטו די ריכטיגע number, אויב אזוי האסטו, וואס? איינס פאר די קרן, רופסט די יסוד. וואס די אויבן? ניין, איך רעד פון די יסוד און די סובב. די צוויי זאכן ממילא פון זעקס איז געווארן פיר. so לויט דעם איז נישטא קיין ראיה אז די משנה, איז נישטא קיין ראיה פון די משנה אז רבי יוסי האלט אז די גאנצע מזבח איז געווען אין צפון זייט, ווייל ס'איז זייער מעגליך אז ס'איז געווען exactly אין די center. פרעגט די גמרא ונוקמיה כרבי יוסי ובממוצע, זאל מען זאגן אז רבי יוסי האלט אז די מזבח איז געווען אינמיטן פון די עזרה און גייסטו ווייטער אין פיר אמות פון די end פון די ראש המזבח וואס איז זעקס אמות און against די יסוד, און אזוי ווי רב אדא בר אהבה זאגט לויט רבי יהודה איך קען עס איינזעצן ס'זאל שטימען פונקט אזוי לויט רבי יוסי. היות דו ווילסט זאגן אז די משנה רעדט זיך ביי א פאל עס זאל נישט זיין קיין הוכחה אז די מזבח איז געווען אינגאנצן אין צפון זייט לויט רבי יוסי, דארפסטו נישט זאגן ס'איז נאר אזוי ווי רבי יהודה, לאז עס בעסער אזוי ווי רבי יוסי, אזוי ווי רבי זירא האט געלערנט, ווייל רבי יוסי זאגט בפירוש די כלל אז כל הניטל מבחוץ להינתן בפנים דארף זיין פון א כנגד הפתח, און עס נאר עס מתחיל זיין נאר די פיר אמות וואס זענען נישט פון די עק פון די יסוד המזבח אזוי רבי זירא האט געזאגט נאר פון די עק פון די ראש המזבח, און גייט דארפן באהאלטן די מערכה די צווייטע מערכה זאל זיין אינדרויסן פון די פיר אמות כדי ס'זאל זיין against די האלב פון די דרום זייט פון די טיר פון די אולם, לויט ר' יוסי, אויב ער האלט אז די מזבח איז געשטאנען האלב אין צפון זייט און האלב אין דרום זייט, so what's pushing you and irking you אז מ'זאל לערנען דווקא אזוי ווי רבי יהודה? זאגט די גמרא, די reason פארוואס איך שטופ אזוי לויט רבי יהודה, משום דרבי יהודה שמענא ליה ממוצע בהדיא, היות איך האב געהערט בפירוש לויט רבי יהודה אז ער האלט אז די מזבח איז געשטאנען האלב אין דרום האלב אין צפון, פון רבי יוסי האט מען נישט געהערט אז ער האלט אזוי, so there's nothing no reason בעסער עס אוועקצושטעלן לויט רבי יוסי וואס זאגט דער כלל אז כל הניטל מבחוץ להינתן בפנים דארף מען נעמען פון כנגד הפתח אז יעדע איינער זאל אזוי האלטן, אבער לגבי אוועקשטעלן די מזבח איז א מחלוקת תנאים and there's no reason עס אוועקצושטעלן לויט רבי יוסי און ווען ער האט נישט געהאלטן דער כלל בפירוש אויב איך האב נישט קיין proof לויט רבי יהודה האב איך יא proof ממילא וויל איך ס'זאל שטימען לויט רבי יהודה. די פאנעוועזשער רב איז אמאל געווען ביי א תנאים מען האט אים געבעטן צו רעדן, האט ער געזאגט, די מעשה פון אליעזר ווי ער איז געגאנגען זוכן א פרוי פאר יצחק, האט די תורה ארויסגערעכנט די גאנצע השתלשלות הדברים בפרטי פרטים, זייער זייער באריכות, און נאכדעם ווען ער האט איבערדערציילט די מעשה פאר לבן און בתואל, נאכאמאל מיט די גאנצע אריכות. now מען ווייסט אין א grocery store איז shelf space ווערט אסאך געלט, אין די תורה הקדושה איז עס real estate, פארוואס האט די תורה אזוי מאריך געווען אזויפיל איבער צוויי מאל, איינמאל די actual מעשה און נאכדעם נאכאמאל ווען ער האט עס איבערגעזאגט פאר לבן און בתואל. so רשי ברענגט א חזל, יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים, די תורה איז זייער מאריך ביי די עבדים. האט פאנעוועזשער רב געזאגט, קען זיין ס'ליגט דא באהאלטן א זייער א וויכטיגע לימוד. אליעזר איז געווען די אבי אבות פון די שדכנים, די original שדכן, די ערשטע וואס מ'זעט אין די תורה איז געווען busy מיט שדכנות. נאר אסאך מאל זעט מען שדכנים מיינען וואס מען דערציילט פאר די כלה קען מען נישט דערציילן פאר די צד החתן, ביי די חתן ציילט מען איין מעלה וואס איז קיינמאל נישט געווען, ביי די כלה ציילט מען צוויי אנדערע מעלות וואס איז קיינמאל נישט געווען, מ'איז עפעס מ'איז מגזם מיט גוזמאות מיט גרויסע גרויסע numbers. וויל די תורה דיר דערציילן, דא זעט מען ס'איז געווען א מעשה, אליעזר האט עס איבערגעזאגט צוויי מאל, כמעט צו די האר, ס'איז כמעט נישטא קיין חילוק צווישן די first version and די second version. צו לערנען ווען מ'רעדט א שידוך דארף מען נישט change ן די מציאות, גיי מיטן אמת, it's good enough. now, ווען נישט איך זע עס איז געדרוקט אין אזא ספר וואלט איך עס נישט איבערגעזאגט, אבער ר' משה שטערנבוך ברענגט אין זיין ספר פון עובדות און הנהגות, זאגט עס איז אמאל געווען א איד האט געוואלט נעמען א בחור פאר א חתן, ער אליינס איז נישט געווען אזא תלמיד חכם, האט ער געברענגט א חתן צום ראגאטשאווער, דער ראגאטשאווער האט אים געבעטן פארן בחור זאג עפעס נאך א שטיקל תורה, האט ער געזאגט א פשעטל, און דער ראגאטשאווער געבט א שריי אויס, דו באק דו! אזוי ברענגט ער דארטן, ער האט אפגעפרעגט די גאנצע פשעטל. דער טאטע פון די מיידל האט געהערט אז ער איז א באק, די שידוך was off, it was over, it was finished. קיצור, א יאר שפעטער טרעפט דער פאנעוועזשער רב, טרעפט דער ראגאטשאווער דער טאטע פון די מיידל, נו וואס איז געווארן מיטן שידוך? זאגט ער, דער רבי האט אים גערופן דו באק, האב איך נישט געענדיגט די שידוך, it was over. זאגט ער, דו שוטה, וואס איז ביי, ווען איינער איז בגדר א באק ביי מיר. איז א תלמיד חכם גאון הגאונים ביי דיר, דו לגבי דער בחור ביסט סאך א גרעסערע באק ווי אים, שוין, על כל פנים עד כאן המעשה, יעדער זאל ארויסנעמען פון די מעשה וואס ער דארף, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.